Dichcha, Woyde woyde Wolaytta Dichcha, Woyde woyde Wolaytta Dichcha, Dichcha asaayyo gochchay kormichcha, Woyde woyde Wolaytta Dichcha, Woyde woyde Wolaytta Dichcha, Woyde woyde Wolaytta Dichcha, Dichcha asaayyo gochchay kormichcha. Maadettidi ootin banqqotay xayana duretay yaana nu biittaa hagan duretettaa pulttoy dummabay hanana ganaawa dichchaa muwara nuugaa Wolaytta worqqaa mayddana simmi deriya dichchaa. Ay mala lo''o takkitetti ay mala lo''o peedetti asay, ta sunttay Teshale Mesqele geetettays. Bolooso Soore woradaa Gurmo Koysha qabaliyan sebil limaate baalemuya. Taani hachchi nuuni oottana oosoti aybate Ato Seeta Seebba gaden mesinuwa oosuwassi kiyiya madabay doosona. Shunkkurttiya waati zeriyakko, waati oottiyakko, madabay woysaappe woysaa gakkanashin kiyiyakko he madabaa oosuwa nunaara kaallidi be'anaadan bonchchuwan inttena shoobbays. Ha''i ha saatiyan nuuni diyogee Ato Yaasin Seebba goshshaana. Yaasin Seebba goshshan hachchi gallassan shunkkurttiya madabaa woysaappe woysan kessiyakko, qa demmo woysaappe woysa zeriyakko, madaabariya woysaa koshshii, yuuriya woysaa koshshii, zerettaa woysaa koshshii giyagaara Ato Yaasin Seebba goshshan Ato Seeta Seebbassi Ato Seeta Seebbi kase silxanaa ekkiyo saatiyan silxanaa ekkiichchibeenna gishshataayyo Ato Yaasin Seebbaagan ekkiyo loohissuwa kaallidi be'ana malanne waati zeriyakko, madabaa waati kessiyakko kaallidi be'ana mala bonchchuwan shoobbays. ሰላም ነህ? ሰላም ሎ ባካ ሎ ገዳልቃን ፋይ ሎ ሰላም ሎ ገዳልቃን ሎ ሎ Ay male Ato Seeta. Lo faye. Lo ane. Lo nuuni galla qaxalo qaxare gallassi hacha gidiyo gishshatawu ane inttekko guuttiyo hachchi haa shiiqaane. Ero ishilo ide neka qaxalo tanka naagada wottas. Ishi ane. Ero salame bollay dokka. Lo godaas. Ashilo daasa. Ero yaatikko qaxaro oottiyaageeten salame lo day. Ashilokka bollay dokka salame lo ashilo daasa. Ashilokka lo Xoossaarkka. Taani Seebba Yaasin giyo goshshanchchay Waruwa oosuwan Gurumo Koysha qabaliya giddon koyro gidada bolo. Ta sunttay Mantta Seebba Seeta. Taani Gurumo Koysha qabaliyan atakilttiya oottanawu lammadanawu koyiya asa goshshanchcha. Ishi nuuni qaxarido qaxaruwa maaran hachchi gallassan yaw Ato Yaasin Seebba gadiyan hachchi shunkkurttiya zerettaa waati zeriyakkonne, zeridoogaa tokkana gakkanashin demmo waati naagiyakkonne, qa demmo zerettaassi nu ehido Ato Yaasin shammido zerettay red bombe giya zerettaa. Hegaa he zerettaa qassi demmo hagan maasan kilo silxana kase waaruwa oosuwa wode kilo silxana ekkido gishshataayyo i ekkido silxanaa maaraadan kaallada nenkka loyttada kilo silxana ekkada loohissuwa ekkada waatidi madabaa giigissiyakko, ha shunkkurttiya zerettaa qa demmo waati tokkiyakko, ayide ay gallassan tokkana koshshiyakko, qa demmo hachchi madabaa waati giigissiyakko, he madaban qa demmo madabaassi ay ay koshshiyakko, madabaassi i shiishshidobati aybakko madabaa oottanaayyo hagan shiishshido shiiqido iqati doosona. He iqatakka nuna issuwa issuwa i iqata bessiyaba gidikko iqatakka be'idi oosuwa madabaa oosuwakko gelana. Hachchi oosuwassi giigissido iqati diyaba gidikko ay ay iqata giigissidaakko, aygeeta aygeeta giigissidaakko giigissido iqata nuna bessana danddayay? Ee, bessana. Iqata ubbaakka ane nuna bessikko be'oos. Ishi iqati taani iqata ubbaa intte yaana. Madabaa kessidi madabaa qa waati kessiyo giikko madabaa baalemoyati nuna kase tamaarissidoogaadan gediya 5 metiriyan pudiya metiriyan kesseettees. Hegee madabay 2 madaba gidana bessees. 2 madaba issi madabaappe gidduwan metelaalefee dees. Haattaa chigiiniya zeeridi simmidi caccafiyoosay in ushshiyoosay ogee dees yawunne yawunne. Ogee diyagaa he ogiyara yaa haa biidi madabaa zeeridi he zeerido shunkkurttiya hegan haattaa ushshiyoogaa in tokkiyoosaa hegee. Hegee yaaniyo gishshataassi iqaayyokka sunttay dees. Qassi madabaa madabanaashin ha madabaa giigissanaashin nuna baalemoyati kase tamaarissidogan komposttiya miyeettees. Komposttiya miyidi madabaayyo garssaara hiixxeettees. Hiixxin wooqqin madabaa indegena qassi madabaa maddabeettees. Madabaa maddabi simmidi shunkkurttiya an tokkeettees. Shunkkurttiya an tokkanaayyo he madaban shunkkurttiya zeranaassi ay koshshii? Chikaaliya koshshees. Qassi zaabbaa koshshees. Ankaabbaa koshshees. Hara hara iqaa koshshees. Aracciyo haattaa markkafiyakka koshshees. Qa yaani hegaappe simmidi waaniyo madabaa qa shunkkurttiya ootteettees. Shunkkurttiyayyo qassi yuuriya koshshees. Madaabariya koshshees. Qassi shunkkurttiya sunttayonne red bolbe giyogaa. Hegee ubbaa he prosesiya ubbaa oottidi shunkkurttiya inkibikaabiyan oykkettees. Inkibikaabiyan oyqqidi shunkkurttiya gatteettees. Eshi ane ha''i ne giigissido eqata nuna issuwa issuwa huuphe huuphiyan bessana danddayay? Ee. Eshi madabaa giigissanaassi madabaayyo bessiyabay sibaakoy dees. Qassi jambbay dees. Xikkee qassi dees. Qassika demo ankaabay hageeyo dees. Haattaa ushshiyo maxaccay dees. Qassi xishee de'ees. Qa hagee madaabariya. Hagee qassi aybee giikko hagee yuuriya. Qassi hagee shinkkurttiya sunttaa ereeti borumbbo giyogaa. Hagee dereq saar giyo maatay mela maataa ehidi hagaa ehidi bolla baggaara chigiiniya zeeridoogaa chigiiniya zeeridoogee shinkkurttiya ereeti bolbba giyogaa a mayzzi simmidi mokkiyode wode denttiichches. Eqata nuna bessidoogee lo''o, ubbabatakka kunttada shiishshidoogee lo''o. Neeni ha''i madabaa oottadanne metiriya duwa gachchi kaallinne chakkala uttin ta gakkaas. Ha''i ha ne oottido oosota nuna madabay woysaappe woysaa gakkanawu kiyiyakko, madabaappe madabaa gaappe woysakko, ne qa demmo madabaa aappunaappe aappuna oottaakko nuna oottada bessana danddayay? Ee. Eshi ane oosuwa geloos. Eshi. Hagee gedettay 5 metire. Hagaa gedettaa 5 metiriya yeggidi gedettay 5 metire qassi dugettay qassi dendda. Dugettay qa woysa giyaba gidikko, dugettay hagee 1 metire. 1 metire hagee. Hagee 1 metire. Ayssi 1 metire giyaba gidikko, appe xade baggaara qassi hegee 50 santte giddoy. Hagee gedettay 5 metire. Gedettay 5 metire gididi dugettay metire. Dugettay metire gididi waani giyaba gidikko, gede qassi he metiriyappe gidduwan 50 santte xadiyappenne qommuwappenne gidduwan attees. Hegee ayssi naa''u madabaappe qommo madabaappenne xade madabaappe naa''aappe giddo haattaa ushshiyogee, qassi madabaa qaariyo mettelaalefee dees oge malay. He mettelaalefee diyagaara yaanne haanne biidi madabaa cheekkeettees. Madabaayyo qassi chigiiniya hemettidi haattaa ushshiyosay hegee naa''aappe gidduwan ogee dees. Hegee 50 santtiyanne xade bagga madabay qommo bagga haattaa ማለት hagee qommo madabaagaa. Hagee hanna 50 santte metiriya ashshidoogee aybisse giyaba gidikko, madabaa naa''awu shaakkanaassa. Madabaa ayssi naa''awu shaakkiyo? Haattaa ushshanawu, qassi qa demmo chigiiniya biidi yiidi nene hegaa xeellanaassi hagaa 50 santte metiriya ashshida. Hagee qommuwawunne xadiyawunne naa''awu mettelaalefe. Mettelaalefe waatay ha gattaa cacafoogaa aara baara cacafaasa ne bolla zerido zerettaa yedhdhenna mala, qassi demmo haattaa baara ushshaasa ne madabaappe qassi gattaa wode caariyo denttaasa, inkibikaabiyan qa arssaa arsaasa, arsaa arsidoogaa waatay qa arsaa madabay bana danddayiyode denttaasa. Ha ogeera baasa. Hagaa hagaadan de'ishin coo zeriya giyo. Zerokko koyro madabaa kesseettes. Madabaa kessidi zereettesppe attin madabaa kessennan waatidi zeriyo? Madabaa kesseettes. Ishi tawu ane madabaa kessiyogaa bessikke tana. Madabaa kessidoogaa na'i zerettaa zeranaassi sima hagaa yaatidi ootti geeshshinne simminne appe simmidi zerettaa zeriya geettes. Hagee madabay sima giigi zerettaa zeranaassi qa waatiyo giyaba gidikko, metiriyan 15 santte metiriya ekkidi hagaa yaati wadhdhi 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 simmidi 15 santte metiriyan kesseettes. Qassi appe simmidi waatiyo woykko hagaa yaati mesimeriya kesseettes. Booyya 15 santte metiriyan. Qassi hagaa madabaa maaraa maaraa 15 santte metiriyan, 15 santte metiriyan kessidi zerettaa hagan zeriyageeti. Madabay giigidoogee lo''o lo''otettan ekkida. Hinni bollaani andenya zerettaa woysa zeray, madabariya woysa zeray, yuuriya woysa zeray ha madabe bollan. Ha'i nuuni ha kessido masmareeyyo 30 qorkke madaabariyaranne 90 qorkke yuuriyaranne ekkidi madaabaree hagee 30 qorkke gidiyagaa ha 30 qorkke 120 giraame yaataagaaranne 90 male 10 qorkke yuuriyara naa''aa gattidi ha madaben zeriyageeti. Ha masmaariyo kessida, ha masmaariyo kessidoori nuuni zeranaagee aybe giikko, qorkke 30 qorkke madaabariyaranne 10 qorkke yuuriyaranne naa''aa issippe gattidi walakkidi iyyo he masmaareessi gidiyaro qassi issi masmareero yaati naa''aa walakkoogaa yaati ekkidi yaatidi yaati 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 zeri simmidi hanniyyo ha masmareeyyo gidiyaro ekkida o yaati biittaa lasalassi oottidi kammeettees. Leddan yaati kammi simmidi Wurssaappe sinttan waati giikko naa"antto mesmereessi qassi gidiyaro a qorkke gidiyoro ereettes. Naa"antto mesmereessi qassi gidiyaro ekkeettes. Ekkidi qa waatiyo zereettes. Zeridi qassi waatiyo giikko iniigaadan zeri simmaappe sinttan okka lasalassi oottidi leddan kammeettes. Lasalassi ootti kammi simmidi waatiyo ha masmareeyyo mulu gidiyaro idan idan ootti zereettes. Zeri simmidi waatiyo giikko zerettaa ekkidi zeri aggeettes. Hegaappe hagee zerettay Red Bull giyo shunkurtte yiidaagee ha'i a nuuni zeranaayyo ha madabeessi gidiyaagee 10 qorkkiya ekkana besseettees. 10 qorkkiya ekkidi waatanee 10 qorkkiya ha madabeessi ekkidoogaa 10 qorkkiya ekkidoogaa makkidi ha'i ha madabeeyyo gidiyagaa 10 qorkkiya ekkete 1 2 3 7 8 9 10 hanna ha tammiya issi madabeessi gidiyagaa zeriya geettes. Yaati sima koyrosan zerinne hagee Red Bull shunkurtte hanniini i masmareeyyo gidiyaro kessidi issi santimeetiren 2 ayfiyo 2 ayfiyo 2 ayfiyo issi santimeetire metiren olidi Red Bull hagaadan zereettes. Ha issi santimeetireppe darissokko o. Yaaniyo gishshataassi hagaadan zeridi o gatti ekkeettes. Gattidi qa waaniyo giyabay gidikko leselessi oottidi bollaara kammeettes. Leselessi ootti bollaara kammi simmidi waatiyo ero zerettaa be'aas shin biittaa kammin hagee zerettay mokkanee? Negee oyshay lo zerettaa zeri simmidi waaniyo giikko lesilessi giida biittaa kammida. Lesilessi giida biittaa kammi simmidi waaniyo giyabay gidikko hegaa away mirggiyo gishshataassi mela maataa derqqisaar giyogaa kammeettes. Derqqisaar giyogaa derqqisaariya kammiiddi waatiyo yaatidi kammidi a bollan qassi waatiyo giikko haattaa caccafeettes. He derqqisaariya kammi simminne haattaa zerettaa simmi zeri simmaappe sinttan qassi qa mela maataa hagaa derqqisaar giyogaa kammeettes giyogaa kammiyogee kammi simmidi qassi haattaa caccafeettes. Ayssi giyabaa gidikko zerettay awaa wolqqay zerettaa mirggees. Awaa wolqqay mirggiyo gishshawu haattaa ushsheettes. Hagaa derqqisaar giyogaa kammeettes. Hagaa yaati caccafeettes. Zerettay mokkidaakkonne qassi hegaappe sinttan shiiqidi cheekkeettes be'eettes. Caccafi simmaappe sinttan aggigokko zerettaa. Ushshiyogee aybisse giyabaa gidikko zerettay caaranaassa. Hankkuwan haattaa wolqqay baynnan diishin zerettay caarana danddayenna. Hagaa madabaa giigissiyogaakka be'ida zeretta zeriyogaakka be'ida shin hagee kammido maatay hagee mela maatay woqqa saatiya gam"anawu de'ii? Ha'i mela maataa kammi simmidi qassi waatiyo haattaa ushshida mela maataa kammida hegaa yaataappe sinttan i mokkiyakkonne i mokkennaakkonne yiidi xeelleettes. Yiidi xeelliyogee aybisse giyaba gidikko mokkikko ha mela maataa hagaa denttiichcheettes. Hachchi ushshido haattay hachchi ginyassi gidiiyye? Haattaa hachchi ginne madabaappe biidi denddana gakkanaashin malladuwanne omarssaa i mokki simmaappe sinttan muletokka ushsheettes. Hachchi ginne madabaappe biidi denddana gakkanaashin awu mallado omarssi haattaa ushshiyobay awudenne attenna. Neeni ha saatiyassi gakkanaashin nuna tamaarissidoban oottidoban lo"obaa be'ido gishshataassi loyttidi galatoos. Ato Seettaa niyo ha oosuwa bollan gelennabay woy niyo issi guuttaa gelenna ixxidabay de'ii? Xoossi immo hagee lo"oba. Tayyo hagee bemmigabaa lo"o geliis. Gelidoogaa timirttiyan taani ha intte oosuwa be'ido gishshawu betam galatays. Yaanido gishshawu ha'i tegibaariyan ootta bessa giikko ootta bessanawu ta danddayays. Hagaa ne gade baadanne darkkon hagaadan metiriyan hagaadan mulebaa giigissada maatira inttena ubbata ubbabata kuntada ne gade oottana danddayay? Mulebaakka qixxa oottara giigissada oottanawu danddayays. Ishi Xoossi immo ubbaakka. Ato Yaasin nenkka hageeta attiya madabata wurssada giigissada loyttada oottada hageetakka zera. Ato Seettaa nenkka ne darkkon ne remmin baadanne hagaadan madabaa oottadanne loyttadanne giigissadanne ootta. Yaatiyo gishshataayyo hachchi sawu gidana. Ane lo"o. Xoossi immo. Godi immo hagee lo"oba betam galatoos hagee lo"oba. Oottada tankka ta darkkon giigissana ero ishi Xoossi immo. Hachchi takkidoogee Ato Yaasin Seebbaanne Ato Seeta Seebbaa goshshan shunkurttiya zerettaa Red Bombe geetettiya zeriya. Ehidoogan 1 metire 5 metire gidiya boota woy 1 metire 5 metire gidiya maasan shunkurtte woysa zeretti, qademo NPS woysa zeretti, yuuriya woysa zeretti yaagiyoogaa tamaaridi takkida. Hegaappe simmiyoden 1 metire 5 metire gidiya maasaassi madabeessi daafiya 120 giraame daafiya koyoos, yuuriya 39.9 giyoogee 39.9 giraamiyaa koyees. Zerettaa qassi red bombe giyo shunkurtiya zerettaa 40 giraame zerettaa xaqqamettida. Hegeekka qassi ደግሞ xaqqamettidoogaa madabaa giigissidoogaappe doommidaagaappe biidi zerettaa zerana daraja gakkanaashin biyaagaa oottida. Hegaappe simmidi melchingiya woykko bollaara maataa mela maataa ayfee baynnaageeta kammida. He madabiyan qassi zeridoogee nuuni 1 hektaariya giddon 1 metire 5 metiriyan madabaa kessikko 1 hektaariyassi gidiyaagee 120 madabay kiyees. Ha''i nuuni issi madaban zerido zerettay 10 ba 10 woykko 10ppe 10 gakkanaashin diyaagaa 10 ba 10 giyo eriyaa nuyyoo shaffanees giyoogaa zerettaa kammees, zerettay tokkanawu danddayees. Ha''i issi madaben 1 metiriyo 5 metiriyan zerido zeretteeni 10 kaare metire gidiya boota efidi tokkana danddayettees. Ha kaallidoogaadan ubba goshshanchchaykka ba gaden hagaadan loyttidi madabaa siraatan agbaabiyan oottidi mule ubba asaykka ba gabiya dichchanaadanne qademo ba de'uwa ashashalanadanne loyttidi gabiya demmanaadan hassayissaydda ezggidi kaallidi siyido gishshataayyo bonchchuwan galatays.